Puila o hambai ma yaphai phio chini social media, electronic media, chini media takhurokno. Chwng party Tipra Motha Kanchanpur 60 constituency block committee ni wngwi tini o keha press briefing chwng khe tongo. Puila o miya o chwng keha Swrang Chati channel o chini Bromnang Songrongmani Chief General Secretary Bromnang Khonaram Reang ni keha press briefing no nugwi chwng tini o party Tipra Motha ni wngwi chwng press meet khaina ma phaiha. Omo khe bung miya o je press meet khe tini o chwng nukmo chini Honorable EM LRS Bromnang Boboranjan Reang ni against o open challenge riye je bung kok samo, abono chwng chini Bromnang EM ni voice message bo chwng clearly chwng khnalaiha. Tasa abono compare khe chwng chini Songrongmani GS Khonaram Reang bini statement bo chwng kaham khe naiha. Abono chwng maiha je bung sao chini Election Commission no chini Honorable EM lekha rimi sao, kintu abo voice message ni mote o chwng nukha je aboro chwng chini EM Election Commission no kunu lekha rimi samo kwrwi, aboro o Tribal Welfare Department no bung lekha rimi samo se chwng khnao. Tasara tre maha toitho, bung election no postpone khaimani Election Commission no lekha rimi sao, kintu aro chini Honorable EM samo election no postpone khaimani kunu kok samo kwrwi, abo chwng nukha je election no delay wngmai hwnwi kok samo se chwng nugo. Abono hoite tre samo khna phio je proof sara, proman sara, baseless kok sami hinwi chwng samo khnaha. Kintu tini o nugo je Tribal Welfare Department ni je notification o oro poriskar soyokma tongo je Khonaram Reang EM mung mention khe soyokma tongo. Himba aboni khuiye bo bung je Tribal Welfare Department o bung lekha rimo, boro poriskar bo bini lekha chwng xerox copy chwng twi khongmo tongo. Aboro bung poila soimo tongo, bo village committee nirbachon o chini Mizoram ni phainai takhurokno vote electoral roll o kariye Election Commission ni dekhiye electoral roll o kariye borok vote bari rinai hinwi bung demand khemo tongo. Aboni khuiye tre keha point o khe chini Bru migrant rokno borokni surname, Mizo ni surname wng tongmano Bru ba Reang swi riyani bung demand khemo tongo. Abo demand bari kaham kok, chwng phano chao abo demand no, abo dino wngthok chwng phano chongo, kintu tao aboni keha time somoi tongo, abo je electoral roll o kari nai khe ba VC election o borokno vote riri nai khe keha somoi ni bises je jaga o village committee nirbachon wngnai khe borokni resettlement process tabuk phano complete wngsoya kho. Himba aboni process bari long term process, borokni polling station alada ma khenai, borokni VC tama khasnamnai, keha keha polling station o maximum 1500 voters ni khuiye allowed wngya, hinkhe abo process long term process wngmani karono jodi se chwng abo process no within 1 month ni bisingo complete khaimaya khe election delay wngmaio hinwi je chini Honorable EM samo chwng kok khnao. Khe tasara oro o nugo je surname change khainai khe aboni bo keha long term process no, mami khe aro court o thangwi affidavit khaina nangphinai. Abo court o thangwi affidavit khaipamani yago Election Commission tio ba returning officer ni tio abo twi biye songsodon ma khaiphinai. Chini hajar hajar chini Bru takhurok Mizoram ni displace takhurok tongo. Jotoni je process complete khe khe keha somoi nangnai. Omoni karono election delay wng thangbai hwnwi chini Honorable EM samani kok se. Kintu aboro je Election Commission tio lekha riye election postpone khenema ba election kheriya khenema hiye samo chwng nukmo kwrwi. Okham baiye chwng asu sara Tripura rajyo o village committee nirbachon wngya hiye chwng sara Tripura rajyo o hajar hajar borok rally khe tongo, chwng demand khe tongo Election Commission tio, kintu election khemo kwrwi wngmani karono last o chwng High Court tio keha Public Interest Litigation, PIL case file khemani yago Election Commission no chini High Court bai khe sakhlai wngba ya tini o October ni last o ebong November ni first week o result wngmani keha time somoi sima chwngno khe rimani karono bo somoyo se jodi election wngwi thangkhe sara Tripura rajyo ni Tiprasa rok deprive wngnai, aboni kokno se chini EM samo khnao. Abo khombai chwng sani muchungo je party Tipra Motha ni wngye jodi se somoi mote o bo October ba November ni first week ni bisingo election ni process, village committee ni election ni process jodi complete wngya khe chwng chongnai je chini bo election delay wngmani karon chini Bromnang Songrung Mamthokni General Secretary bungno sompurno dai tongpainai hiye chwng chongnai. Mami khe chwng kuno dino chini Mizoram ni phainai Bru migrant rokno chwng election o karin chuya phungya, election ririn chuya phungya, himba abo process already chini Indian government bai je chukti khe tongyo borokno election mung kari ma, election borok mung kari borok electoral roll kari mani sompurno clear le samo tongo. Borok vote marinai, borok Tripura ni citizen no wngnai, abo samo tongo. Aborok kuno chini Songrungmani chief, chini Bromnang Khonaram bung saya phano wngnai, bung sa phano wngnai, kintu aswk der bosor katha election, village committee nirbachon wngya. Aboro chini Songrungmani chief bung waihabo election wngthong hiye samo khnaya, kintu tini o khe chwng High Court o case khemani yago High Court ni rayo election wngmani somoyo khe hothat khe bikhe election o chini Mizoram ni Bru takhurokno vote mari rwnai hin demand khe tha chwng samya. Aboro nichoi kunu sorojontro tongmani pho tongo. Himba sara Tripura rajyoni Tiprasa rok abono bichar khe ningtho. Kintu chwng mchinai je bwskang October ni last week ebong November ni first week ni bisingo jodi se chini village committee nirbachon ni process complete wngya hwnkhe chwng sompurno chini Songrungma Mthokni General Secretary Bromnang Khonaram Reang no dai tongnai hiye chwng ma chongnai. Abo je chini Bromnang Songrungma Mthokni General Secretary ni appeal bai tao Ambassa, Amarpur, Gondatwisa, Longtrai Valley, Kanchanpur, Panisagar, abodike total soita sub division magistrate tio notification soha tribal welfare dio borok process kheto within 1 month ni bisingo, short time ni bisingo complete khe chwng bari khe chwng bono khakchangnai. Chini takhuk Mizoram ni phainai rok, displaced rok village committee o nirbachon o vote mari khe chwng bono khakchangnai. Kintu within short time ni bisingo complete wngya wngya se jodi election ni process delay wng thangma tongkhe, abo khe chwng bo completely chini Songrungmani je chief bung je lekha riye chini tribal welfare ni tio abo je election process delay khe ma tongha chwng siya, aboni bai daile chwng bono no ma chongnai hiye chwng ro chongnai ha. Tini ni press briefing ni je bishesh alochona ni bisoi le bono jotono khakchangha, tei ha khakchangma yaphaiye chini tini ni press briefing ro no pairiha. Hambai.